Ko ára che ha'éta iporãmba jepévape, jepémo oky'ỹi hína ko'ápe ñande aty vy'apópe ha ahecha ñande reta ko'ápe, upéva peteĩ mba'e iporãva, che ame'ẽse che aguyje jo'a jo'a tape mbo'ehára Paola Fretes ha omotenondéva ko tembiapo Ateneo de Lengua y Cultura Guarani rérape ko'ápe táva San Ignacio Guasu, Misiones-pe. Hendive omba'apóva mbo'ehára Analí, ápe sãmbyhyhára oĩva Ministerio de Educación y Ciencias rérape, oñangarekóva mbo'ehaokuérare, mbo'ehára Rosana, ápe mbo'ehára Margarita, avei ymagui omba'apóva ñande reko ñanemba'etéva rayhupápe, ha'e mbo'ehára guarani avei, ha ápe mbo'ehára Jorge Román Gómez, ha'e ou Ituzaingó, Corrientes Argentina-gui. Ha mbo'ehára César Silva ha'e omotenonde Ateneo rembiapo táva Encarnación avei Santa María-pe, namombyrýiva ko'ápe, ko'águi hasývo. Ha amo oguapy hína hugamiẽ gotyo mbo'ehára Delfín Ignacio Pérez, iñembi'eko ipehẽngue peve. Ha'ekuéra omoñepyrũ va'ekue Ateneo rembiapo Misión-pe. Upévare mbo'ehára Delfín, maiteimi ndéve, mbo'ehára Josefina avei ha péa amombe'u hag̃uánte ápe aikuaa oĩha hína mburuvicha oúva gobernación-gui, karai katupyrýva oĩva mbyte chupe g̃uarã avei maitei, ápe amandajehára, concejales oĩva táva San Ignacio pegua ha opavavete temimbo'e, mbo'ehára, sãmbyhyhára. Ko pyharevépe ñepyrũrãme che ahechakáta peẽme peteĩ kuatia ko'ápe aguerúva ha he'ihápe ko ára guive, ndaha'éi ko ára guive, ha ára peteĩha jasy kõi, primero de febrero guive, mbo'ehára Paola, Amalia Paola Fretes Rolón, Oisãmbyhyha Ateneo de Lengua y Cultura Guarani San Ignacio Guasu Misiones-pe. Ha hendive oñepyrũha ko mbo'esyry. Ha'e peteĩ jepopeteĩ chupe, che ajerurýta chupe ohasa hag̃ua ápe pe pende rovake, ame'ẽse chupe ko kuatia ha ikatu hag̃uáicha upéi oñembohasa peẽme peñemoarandúva hendive. Mbo'ehára, heta vy'apavẽ ndéve, tosẽ porãmbaite ndéve ne rembiapo. Péicha avei ñamoñepyrũ ko ja'étaramo pe Ateneo rembiapo, ñambojoapy jey. Che chemandu'ákuri angaiete mbo'ehára Delfín ndive, ha'e 1996, 1997 rupi ohasa ko'a rupi ohohaguéicha heta hendápe, Santa Rosa-pe avei ha mombyryve oho jepe San Pedro del Paraná ha General Artigas-pe. Péa ñamañáramo tapykue rupi oĩ pe tembiapo aremíma ojejapóva. Ateneo de Lengua y Cultura Guarani omoñepyrũ hembiapo 1985-pe. Péa ko'ág̃a ombotypotaite hína mbohapypa irundy ary, 34 años ombotýta. Ha umi ary pukukue javeve oñepyrũ omba'apo hetaiterei távape, ko'ag̃aitéramo oĩ sa táva Ateneo omba'apoha, 100 ciudades, 100 distritos, 100 regionales, péicha oñembohéra Ateneo-pe. Ha umía umi tavakuéra rupi, ápe ojehuhaguéicha aremivéma ajépa, ko'ag̃aite peve 25.500 mbo'ehára osẽ ko Ateneo-gui. Ha umi 25.500 iñasãi ko Paraguái tuichakue javeve, ha pe mba'e ore mbopy'aroryvéva opavavete omba'apo. Ajépa, mbo'ehára ha ndaha'éiramo mbo'ehára, oike ambue tapépe ha omba'apo ambue mba'épe avei. Ha avei oĩ umi ñepyrũrãme avei mandu'a mbo'ehára Rosana pe reforma educativa pe tekombo'e myatyrõ rehe, péango oñepyrũrõ guare 1994-pe. Ha upe mboyve, 1992-pe, oiko va'ekue pe mokõi mba'e ndetuichapajepéva. Peteĩva ha'e imandu'a va'ekue pe Léi Guasúpe ko'ág̃a jaguerekóva, ñambohérava castellano-pe Constitución Nacional, péa 1992-pe oñemboaje va'ekue. Ha upe riremi pe ary paha, pe jasy pakõi diciembre-pe, oiko Paraguaýpe pe. peteĩ amandaje guasu. Ha upérõ rojokuaa va'ekue ko'ápe mbo'ehára Delfín ndive. Roho va'ekue Hotel Guaraníme ha upépe jatypaite mbo'ehára rérape ohóva, tavakuéra rérape ohóva, tuvakuéra rérape ohóva ha mba'e ajéva. Oiko pe amandaje ha ojejapo pe hérava amandaje peteĩha tekombo'e pyahúpe g̃uarã. Péva hína.